Нюрбатағы государственный көһөсылдьар драматической театрыгар үлеләбит, умнуллубат ытык режиссердар. Саха СССР үтүөлэ хартыыха, Саха республикатын народный артыыха Спартак Петрович Федотов, Саха СССР искусстватын үтүөлээх деятеля Василий Михайлович Фомин. Спартак Петрович Федотов Нюрбатағы государственный көһөсылдьар драматический театрын бастакы режиссера. 1966 сыл атырча хайын хүрбе 2 күнігер Нюрбаға профессиональный театр ағылыбыда. Театр маңнаги артистерынан Шепкин атынан үрдікі театральный училищеға үйеренмет 2 сахау студиятын выпускниктары болбуттара. Эти күнтен ыла эдер коллектив түбүктää күлете сағаламбыда. Эдер театрга көмөҕө диэн Былатын Оюнская атынан Саха музыкальный драматический театрыттан Нюрбаға сүрүн режиссерунан Саха СССР үтүөлэ хартыыһын Спартак Петрович Федотовы ыппыттара. Спартак Петрович Федотов 916 күнігер 1930 сыллаққа Читинская область Тунгира Лёхно районун Нюгжа нехилегер, Белингите Амурская область Ус Нюгжа бәхөлегер күн сирин көрбүдэ. Спартак Петрович 1905 сыллаққа Шепкин атынан театральный училищені бүтерегіттен аяр үлете 90 ат сүйрерини сағаламмыда. Нюрба театрыттан Саха драм театрын сценатыгар тие ара соролларга оннябыда. Ол быйыгар салайыр үләға да ситихиләқтік қардылабыда. 1905 1962 сылларга өйі бүлүтәғы хударстваннай көһөсылдар драматический театрга артыыһынан үлеләбіде. 1964-1965 сылларга Москваға үрдікі режиссерскай курстарга үйеренмеде. 1965-1966 сылларга Былатын Оюнская атынан Саха музыкальный драматический театрыгар директоринен үлеләбіде. Нюрба театрыгар режиссерунан 1 сыл үлелир кемигер Дмитрий Кононович Сивцев сорун омаллан күкір уус драматын ситихиләқтік туруаран жонун сергетин үйірдібіде. Күкір уус оруолун Саха СССР үтүөлэ хартыыха Афанасий Ефремов, найы Саха СССР народный артыыха Христофор Максимов, онна саңа театр эдер артыстыра Прасковья Адамова күннәйі, Мария Кривогорницына Оско олу, Анатолий Кривогорницын Джуру, Степан Емельянов князь Викторин оннябыттара. 1967 сыллаққа Спартак Петрович Федотов Ленинский район культура салатын себедисенен ананан 1972 сылга дери үлеләбіде. Онтан Саха театрыгар пенсияға тақсыр дери артыгынан үлелир кемегер әлбәқ образтары айбыта спектакль орбыта. Спартак Петрович Саха артыстарыттан bir бастақыннан СССР кино студияларын кинелерге рухуллан кине артыгын быһытынан биллибиде. Нучча биллер режиссердара кен көгөстәх айылғаттан талааннаах артыгы тута бәлети көрбүттере. 1963 сыллаққа кен экранға тақсыбыт Белорус фильм «Третья ракета» кинетигер, 1972 сыллаққа таджик фильм «Тайна предков», 1992 сыллаққа Мосфильм «Срочно секретно Губчака», 1990 сыллаққа Свердловская киностудия «Залив счастья»,
1996 сыллааққа Франция, Россия кыттыһан оҥорбут «Шаман», 2002 сыллааққа режиссер Алексей Балабанов ыстывы кинокомпаниятын кытта оҥорбут «Река» кинелеригер оруоллары үрдүк таһымнаахтык толорбута. Бэбит режиссердарбыт Никита Аржаков, «Журавли над Ильменем», «Оҕонньор», «Снайпер саха», Вячеслав Семенов «Ол сайын», «Балыксыт», Прокопий Наговицын «Кээрекээн», «Буоркут» кинелеригер уһуллан, саха кинетигер сүдү кылаатын киллербиде. Спартак Петрович аҕуон сааһыгар сылдьан Никита Аржаков «Снайпер саха кинетигер» Семен Ардахов оролун толорбута. Жокускайга ытыллыбыт народтар икки ардыларынаагы кине фестивалыгар Спартак Федотовка саха кинетигер кылаатын иһин бэлиэни туттарбыттара. Спартак Петрович хаҥала сулуухун нөмүгүтээҕи Народный театр териллэригэр сүҥкэҥ укулааты уурбута. Кини туруор суутунан 1996 сыл ахсынньы Хүрбалтыс күнүгэр хаҥала сулуухун депутаттарын сэбиэтин уочыраттаах мунньаҕа нөмүгүтээҕи культура дьиэтин иһинэн үлэлиир драматическа курһуокка Народ театрын аатын иҥэрэргэ уураах ылыммыта. 2005 сыллааққа диэри Спартак Петрович салайытынан түөрдөнтан тахса саха суруяатчыларын аймнылара сценаға турбуттара. 2019 сыллааққа нөмүгүтээҕи Народный театрга Спартак Федотов бээте баар эрдэҕинэ аатын иҥэрбиттерэ. Саха СССР үтүөлээх артыыха, саха сирин Народный артыыха. Нөмүгү нэһилиэгин хаҥала сулуухун бачуоттаах олохтоого. Сахаттан бастакыннан Россия биллер кинелеригер уһуллубут Спартак Петрович Федотов Нюрба театрыгар кылгас кэмҥэ үлэлээтэр, эдэр театр сайдарыгар бээтин кылаатын киллэрбитэ. Режиссер Василий Михайлович Фомин. 1966 сыллааққа Щепкин атынан үрдүкү театральный училищени битерен, Нюрбатагы государственный көһө сылдьар драматический театрын олохтоспут артыыһынан, театр сайдыытыгар бээтин ураты суолун хаалларбыт режиссерунан, Саха СССР искусстватын үтүэлээх диэтилэ Василий Михайлович Фомин буолар. Василий Михайлович уус алдан оройуонун балыктаах нэһилиэгэр балаган ыйын 17 күнүгэр 1930 сыллааққа күн сирин көрбүдэ. Василий Михайлович режиссер талааннааға өссө Щепкин атынан училищаға үөрэн ягыттан биллибидэ. Студент сылларда оторуоруларга Лопа де Вега, Булуга сөйдөөх кыыс таптала, Владимир Маяковский, Банник, Михаил Шолохов, Терилбит кырыс, Чингис Айтматов, кыһыл былааттаах текинчэним айымныларынан дипломный спектакльри туруоруга, педагог-режиссер Михаил Гладковка ассистеннан көмөлөспүтэ. Василий Михайлович студент сылларыттан улахан классической айымнылары тылбаастыр жарыктаага. Булуга сөйдөөх кыыс таптала диэн Лопа де Вега айымнытын тылбаастаабыта. Онон режиссердар Дикун, Смирнов турорбуттара. Михаил Шолохов терилибит кырыс айымнытын сценической тылбааһыгар эми көмөлөспүтэ. Нурбаға үрелі кәлін бір сылығығыр Арбузов «Мин маратым мұңнақ» пьесатын, бәті тылбастан, Бабел аттақ армия драматын,
Николай Якутскай қараңа түйін айымнетін тұрорбыда. Василий Михайлович ол сыллардағы өлетін туһунан Саха Республикатын үтүөлэ ахартыыха Маргарита Тихонова маннык ахтыбыта бар. Василий Фомин бүтериэҕиттэн режиссер быһыытынан ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Кинини режиссер-педагог быһыытынан сыаналыыбын. Артистарга образ ис дуохатын арыйыга элбэҕи биэрбитэ. Тэһинче 906 сыллаахха Тобулаахап, Избиакап драмаларынан Ирбит Нюкус, Горько бүтэһиктэр айымныларын толурбута. Саха СССР культура министерствете Василий Михайлович үрдүкү режиссердар курстаргар Москвага ыыппыта. Манна бар кемигер Щепкин атынан училищеға верен халдер өһүс Сахау студиятын оҕолоргар куратордаабыта. Режиссерскай курстарга верене сылдьан Василий Михайлович биирый атырбыт Ленинградтағы улахан драматическа театрга Георгий Товстоноговка стажировка барбыта. Режиссер Леонид Варпаховскай салайар курстарын бүтерен баран Василий Михайлович Саха театрыгар режиссерунан анаммыта. Былатыен Оюнскай атынан Саха академическай театрыгар үлелир кемигер Василий Михайлович хүрбейкки нуучча омук классиктарын, драматурдарын, айымныларын тылбастаабыта. Барыта төрдөн өс спектаги, атын режиссердар кытта бирге 10 хетте спектаги турурбута. Василий Михайлович Нюрба театрыгар тыһынчы 900 оҕуон агыс сыллаакка уу суран салаяччыннан ананан келбиде. Эдуард Соколов дракон онно доһунас айымнытын турурбута. Режиссер Андрей Борисов кытта Василий Яковлев далан айымнытынан Хааннаах килкääни спектагин турурбуттаран. Тыһынчы 909 сыллаакка аммааччыгыя ситим быстыыта айымнытын Александр Гельман баргытын кытта бүөмнэн айымнытын тылбаастан. Тыһынчы 909 сыллаакка Николай Неустроев куһаган тыынын турурбута. Тыһынчы 991 сылтан Былатын Оюнускай атынан Саха академическай театрыгар режиссерунан ананан үлели барбыта. Василий Михайлович режиссер быһыытынан барыта сүүстен тахса спектаги турурбута. Саха Республикатын үтүөлэ ахартыыха Борис Борисов ахтыытыттан. Василий Михайлович тыһынчы 969 сылтан билебин. Щепкинга бастакы курска үерене кирбиппер кине артист мастерство этаден сүрүн предмет бытыгар куратор курдук үлеләбите. Бәті буйнine 2 көлүөнэ Щепкинец болан педагогтары барыларын билер. Саха театрыгар режиссердуу сылдьар. Нюрба театрын быһын ахыспыт артист онно режиссердуу да сылдьыбыт болан театр үлетин камнаһын бэркке билере. Киниттен биһиги бары ордук толлорбут. Каяда педагогтаагар кини биһигини ордук элбактык möҕөрө, ордук күүстээх эдде биллээҕэ. Үөрүүбүтүн хомолтобутун тэҥҥэ үллэстере. Барыбытыгар ылдьара, биһиги туспутугар туруорсара, кыһалга тирээтэҕинэ көмүскэһэн мөккүһэрэ. Кас биир диибитигер сүбэ ама биэрере, ыйан кэптэн өйдөтөрө. Куруу кетер буолара. Москваға оларар үеренер кемнитигер театрдар, библиотекалар, музейдар ааннарын сабымаң, үүнүң, сайдың, элбэҕи билин көрүң. Тыһынчы 909 сыллаакка биһиги театр быт олотчу кэриэтэ Жокуска коракка көһөн тиийэн
Андрей Борисов онна Василий Фомин туроруларгар далан қааннаах илкääни инсценировкаға үлеләбеппит. Онно Василий Михайлович спектакльгар үгер артисттары кытта образтары орол ис тутулун чөчүерге лаппалсан деринник корутан үлеләбите. Ол түмгер қааннаах илкääни аам бастаан ыйтыллыбыт Сибирь национальный театрдарын фестивалыгар кызыл куоракка ситихийлэммите. Семен Слепцов бастың эр киһи оруола, Владимир Семенов бастың эпизод номинацияларга бастаабыттара. Сүүрбэтче сыл буолан баран Василий Михайлович Нюрбабы театрыгар уусуран салаяччыннан ананан келбиде. Манна кини 2 сыл сүрдээх таһаарыылаахты күлэлэн театр саңа таһымҥа тахсарыгар олу куурбута. Артистар мастерствояларын биллэрдии үрдэппит, ситин быстыыта куһаган тыын, баргытын кытта бүөмнээн спектакльтер тахсыбыттара, элбэхтик аяннаабыттара, көрөөччү биһирэбилин ылбыттара. Ол түмүгэр Маргарита Тихонова, Владимир Семенов, Петр Андреев, Майя Слепцова үүнен сайдан үтүэлээх артыыс аатын сүппүттэрэ. Василий Михайлович сүбэлир өйдөтөр буолары. Артыыс эргиччи сайдыылаах, үрдүк культуралаах, кең билиилээх, аныгы олох бары устук вопростаргар кеми бағарар кытта бир мостаға туран тәңңэ аақсар кыахтаах әрі боллағына үчүгэй артыыс аатырар диире. Мэлжи сумкатыгар киниге сорунаал толару болара. Ону көрдөрө маны аақпыккыт дуа. Каяан да аагың денир диире. Репетицияларга артыстар, сыах үлэхиттере бары бир киһи курдук, бир тыынынан, бир ыарыыннан ыалдьа, бир санаага түнсен үлэлиир битин ирдиире. Бир киһи барбыт туһугар, барыбыт бир киһи туһугар диэн өйдөбүрү иҥэри сатыыра. Эргиччи талааннаах Василий Михайлович кинигени олус аагар буолан бай библиотекалаах эте. Онтон саха театрыгар элбэх кинигетин бэлэхтээбите. Чугас дьонноро Нюрба театрыгар кинигелерин анаан биэрбиттерин олус мактана саныыбыт. Театрга тугунан да сыаналаммат бэлэх буоларын өйдүүбүт. Саха театральный искусствата сайдарыгар бээлерин көмүс кылааттарын киллербит улахан режиссердарбыт. Спартак Петрович Федотов, Василий Михайлович Фомин сырдык ааттара Нюрба театра барын тухары ахтыллыахтара аттана туруактара.